Inniu táimid géiríos ar an Aidiacht Shealbhach. Sin focail beaga a insíonn dúin cé leis rud aigean nó cé aige a bhfuil sealbh ar rud. Ach ar dús, tá ceisteanna agamórt feadh rudaí beaga éagsúla. Tuigeann tú go dtí atá gceist le gata agus le consan, ach cad faoi sealbh agus uirthi. Buintear úsáid as sealbh agus uirthi go minic sa gaeilge a gcastanna ar leith. Cad faoi sealbh ar dús. Currentí héit is a an chéad letter a focail. Ach, cibhní, tá coppla letter an nach féidir linn sealbh a dhéanamh. Focail ar bí a thosaíonn le H, L, N, R, nó focail ar bí a thosaíonn le SC, SM, SP, nó is T. Focail cosa le scuirte, speaclaí, nó stocaí. Cad faoi uirthi. Cílíonn uirthi go gcuirimiid letter roimh an chéad letter a focail. Seo na rialaithe an seo a gcinn de uirthi. Currentí M roimh focail a thosaíonn le B roimh P, an sin N roimh D roimh T, agus mar sin de. Bé na rialaithe seo de agus muid a géirí focail a chur leis an Aidiacht Shealbhach. Nis, na focail a bhaineann leis an Aidiacht Shealbhach tá má, dá, a gas Bhéal, a gas Cailín, R, mhuir, agus a gas grúpa daoine. Tá rialaithe difriúla an mar tí sibh seo de focail a thosaíonn le consan agus de focail a thosaíonn le gata. Deanaimid focail le chéile inis. Cad faoi gansaí. Curthaimid gansaí leis an Aidiacht Shealbhach. An dosaíonn gansaí le consan nó le gata. Maithú, tosaíonn sé le consan. Mar sin leanfaimid na rialaithe seo. So, curthaimid gansaí leis an Aidiacht Shealbhach le má, dá agus a gas Bhéal ar dús. Go dtí atá le deanaí agin? Inta mai, caitheamid sealbh a chur le gansaí, agus hic le gansaí ghlacu le sealbh. Mar sin tá má, dá agus a gheansaí agin, maithú chéan. Má gheansaí. Cad faoi a gas Cailín? Ní dhéanamid rud ar bí. Mar sin tá a gansaí agin, inta mai, gansaí. Agus inis, cad faoi R, mhuir agus a do grúpa daoine? Ar uas, uirthi, a ngeansaí, a ngeansaí. Maithú chéan. Leis, dean cinse go bhfuil tú deanaí athrú fuama inta silir an sin leis an Aidiacht Shealbhach a léirí. Má gheansaí, a gansaí, agus a ngeansaí. Cad faoi focail a thosaíonn le gata? Focail cosa le Éadaí. Mar sin tá me Éadaí an. Cad faoi dá? De Éadaí. A gas Bhéal. A Éadaí. Cad faoi Cailín? A Éadaí, maithú chéan. Agus R, mhuir agus a Néadaí, inta mai ar fad. Coppla sampla eile, cad faoi cóta? Má chóta, R góta. Cad faoi bróga? Má bhróga, a gas grúpa daoine? A mróga, inta mai.